Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, direction les Yvelines pour une magnifique randonnée entre étangs et bords de Seine. Pour cela, je vous donne rendez-vous à Triel-sur-Seine, à 40 minutes de Paris avec la ligne J. Tout au long du sentier, la Seine nous accompagne d'un côté, les étangs de l'autre. Attention tout de même à la boue en cas de pluie, mais sinon je vous conseille cette balade si vous voulez couper de la routine parisienne. Vous aurez des jolis petits coins pour manger, notamment à côté d'un espèce de petit port. Bref, je te mets le lien de la rando en description et abonne-toi pour découvrir encore plus de randonnées incroyables.